boro ya paro sari sal kasango kong kan kau mana mia tik horni 7:30 jarawo kaisa sai mara hatiwo asamsa jeng phairang bai lukurok ni jata kok samane oro ganda ni borok ini phayo ani baithang thangoi naikha naine oro just nuknai ganda ni nok ni borok no bazar hati jata hati ganda ni sai mara hati ganda nok ni borok no jata nuk mani aba freeze ni jeng phairang day and night opung sapung connection tongo baga on kaisa short ngai kaisa current ni bisinte jeng phairang biste hor nangai halnok phungbrui khangwi thangkha belai no kha khamani kok ang bahai no thangini belai kha khamka chini borok rui chini borok cost of khlainai cholai tong thaimane ani takhurok no belai no tama hasnai business by depend khainai no nokong cholai tong wai jamani aro niwa tongo tailor kaini tong aba silai machine teri tongo ter no aba tama xerox machine computer fridge thainai hai khlainai totally 5 lakh hai khoting jak ja among khangka public oro ganda gani borok bai kok salai mani belai kha khamjak o amchini lukurok takho bukurok jeng bahai ne kha khamai hai to mani chaya pia accident ngai mane kairen bai ngai mane ba aro cha dogan botong cha dogan jeta puila khor starting mane kha cha dogan ni ting no je kono ekta accident ngai mano pia a accident ngai bo je kono kaisa ngai bo rajniti ko political salai khangke am chayo joto no or no lukuni borok joto no saki joto no nai tong omhaing thangka ke kwang jaga jaga omhai go to nangai tong je to mi awasi churilam mo kaisa borok BJP CPM sopro lainai or tomarong lainai thileng thikama ke social media no to jate sengnayo shanti abong khabuwa grada ge mane jate sengnayo or no thansa abo joto no or sengtong lainai abo buwa gra nahar mane abo buwa gra nahar mungno nahalaino or no joto borok no omhai baka haya kha kamane omhai chukli ro lai mane omhai social media Facebook post khailai mane omhai rok bai reaction khainai jeng kiching chawar no naisala lai mung ta to lang thu abo jeng buwa grani jeta dagi mung ne follow khainai no jeng buwa gran dagi mung no kop khanawai no tini chawar no khainani nang khamnar no social media no skango tei bahai no thangnayo jeta omhai go to nang kha abone thik 2 ঘন্টা dam nei dam thani yak olongke Killa ni kaisa chalya prai 7 kilometer hengnai kami ketal 7 kilometer 8 kilometer hengnai aboni bisongo Tipra Motha ni kaisa party office no tangjak udbodon sa khaijia kho bono sok sawinai khamai re rekha to khamui thangka doklama ro bono bo thangnai kha tinani sakbai thang bono bagai oma hai jate tanglang thebas kani salo rajniti gণতন্ত্র khlailang thong joto khlailai jarjana ideology no naharoi bosok jara teibu lokona jeng bujagoi khlaiman ba salaiman jeng tobiman lokona pothorima aro byaktigoto party office sok salainai tok lainai bo lainai mai kangke Tripura rajyoni borok lukurok lukha kosong lukurok Killa area wo bagma area wo nai tongo observe khai tongo sobatama khai tong joto jaga politics abo sosoinai elaka o shanti ba khaksangma sukumawani tanai thung abo buwa granayo tei ching Killa erin chini neta senior joto TWF YTF Tipra Motha joto chini kormosari engthang student TISF engthang joto chini Tipra saborok joto abono nayo jate am chayo o shanti ta phailang thong shanti talang thong abo buwa granayo Tripura hawo bo churil am mia fro jata bolai thile mane bo buwa gra message roka omhai Tipra Motha naiya omhai o shanti chuklino Tipra Motha gণতন্ত্র puito khaya jeng puito khayo hajagma bai jeng khanchon bisingtai chini unnoyon development na jeng baskango samung tangi thangnai a samungna kebo chini yakungo busungoi yakungni rojongoi chini baskango jengno kebo phano yakung kholi ki khlai magla sawini bagino khana basing Delhi cholo abhijan chini Delhi boro jeng baskango khana thangi tongo a jaga bo haino jeng shanti kheno thangnai aboni be thangthani bo jeng jarjar motai je bisas khaimini motai kotor baba goriya sobrai Jisu Christ Allah ba Bhagwan joto jar je bisas khaimani jeng bisas khai khulai tongo kahang pereng thung awini bagi buwa grabono nanayo ang tei ko kabang sa thangya ang amana nani koimong yak projot khainang joto jaga kairen nangai borok thuymaneng thong accident ngai thuymang thong kairen bai dogan phalno khamui thama
abo tirangno politics songsalai elakao violence khainani bagai tathang jotto jaga rajnitik phaida nayani tathang thong jotto rajnitik netritwa jaba rajnitik khainai rokna ang tini koyani muchu jotto hambai.